Mati rasa, selekan makan laki ini. Ampura titiang, Beli Agung. Titiang duéning manah. Ya, sané mawasta Hyang Semara, Beli Agung. Tadi dia ngomongnya. Tapi suhu 20 derajat Celcius. Dingin masih, dingin-dingin ongkeb dingin. Ongkebé apa kan dengan orang dinginé? Dingin karena suhunya dingin. Dingin-dingin empuk kadéné. Empuké apané empuk? Saténé, saté babiné tuh itu mapupuk hati. Ah, tuh sing ada antus, antus saténé kamu lepang bojoké. Aduh, mari mecelap ya bojoké, ini lakunya saténé, ada anak bonéh saté cai, apa cai? Nggih. Dan suud ngigel, kedasing luné, baru beli kebehem. Bang! Waduh, pakai integritas. Dia main pingpong, Bang. Ya, pingpong! Pakai integritas, yén ada suud main, sampah sendiri, urus sendiri, cai. Bersihkan. Bersihkan. Luar. Agar Bali tetap cantik. Penutupannya kan ada pembentukan pengelaran katakan. Ampun sané banget kusumayang titiang. Mangda ngrereh genah linggih suang-suang. Sawitning ilén-ilén titiang jagi pacang kawitin. Sadurung ilén-ilén titiang kakawitin, Ida dané jagi iring titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siwa Buddha. Ing ulun krama gong sanggar seni nongnong ring panyuning sinareng. Watu manuraki punang carita. Mantri Bongol. Mantri Bongol. Mantri Bongol. Mantri Bongol. Wantah crita angit-angitan. Nyritayang Sang Manumadi pinaka pratu ing jagat. Sesolahan puniki kasolahang antuk alit-alit sanggar seni nongnong ring Banyuning. Inggihan punika Gedé Aditya Simpati Aji, S.Pd., pinaka Radén Putra. Luh Madé Tia Kusmira Déwi pinaka Kusuma Déwi. Taler kasarengin antuk Nyoman Darwin Setia Budi, S.H., pinaka I Bacol. Pamargin cerita puniki sampun majanten pisan wénten kapirengan. Inggih punika, titiang angganin seka drama gong Sanggar Seni Nong Nong Kelipan ing Singaraja. Sané kairingin olih seka gong Dharma Gurnita Sanggar Seni Nong Nong Kelipan ing Singaraja. Nunas geng rena sinareng. Om Santi, Santi, Santi. Om. Yén peneh-penehan, I Déwék marabian dini di jagat Tribuana. Ngiring I Beli Agung suba dasa tiban makeloné. I Déwék marasa lega, cén makrana kéto. Duaning dini déwék dadi rabi, tusing kuangan arta brana. Buina, makejang para panjaké setimbet kapining I Déwék, tusing ada ané bani tempal. Sakéwala, ada ané sebetang I Déwék. Ané ngranayang paningalané sepenan. Tur maning, ané ngranayang rasa-rasa patisik tanjung. Sing jelén, madon I Déwék I Kencanawati. Risukat I Kencanawati dini, I Beli Agung setata nyayangin, setata ngamanjakin I Kencanawati. Buina, ané ngranayang sakit, sakit keneh I Déwék. Né jani, madon I Déwék I Kencanawati suba ngelah pianak. Buina muani. Kéngkénang jani baan madaya. Apang tusing tongos I Déwéké dini ilang. Buina, apang nyidang I Déwék kuasa dini di jagat Tribuana. Yéh. Né dija lakuné Paman Jalatunda. Sing taén malunan mangkin. Pragat apang alih dogén. Lén pesan yén nyuang gajih. Kadi rasa kondén tutug abulan suba ka puri tangkil nyemak gajih. Om Swastiastu. Mamitang lugra titiang Ratu Déwagung. Ampurayang déwék titiangé. Wau titiang prasida nangkilin Palungguh Cokor I Déwa. Apa korang, Paman? Idih pelih. Kéto. Tuh. Yén nyemak gajih. Tuh, kondén tutug abulan, Paman suba juari pongah tangkil ka puri nunas paica. Ampurayang déwék titiang Ratu Déwagung. Dados kadi asapunika té wecanan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang. Minabang titiang, Ratu Déwagung madué pikobet ring pikayun. Indayang té wecanan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiangé. Paman Jalatunda. Yén amoné sakit keneh gelah, Paman. Lemah peteng gelah tusing nyidang masaré, ngenehang unduk gelah kénénan, kemudian Paman tuara rungu. Nawegang titiang Ratu Déwagung. Dados ten uning titiang, sapunapi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa madué pikayun susut kadi puniki. Paman, ané ngranayang gelah sebet buka jani. Sing ja lén, Paman. Madon gelah, Paman. Madon gelah I Kencanawati. Jani suba gelah pianak. Buina muani, Paman. Mangkin-mangkin dumun Ratu Déwagung. Yéning sakadi titiang, sepatutné Palungguh Cokor Déwa rumasa gargita tur manik bagia. Duaning bénjang pungkur, wénten sané jagi ngentosin linggih Ida Anaké Agung. Iriki ring jagat Tribhuwana. Apa korang, Paman? Apa korang, Paman? Sing pelih kuping waké ningehang. Waké suka kéto. Dadi mabalik kuri Paman ngelah itungan. Waké sing suka tekén unduké tenenan. Krana manian panakné I Kencanawati, panak kualon gelah, sinah lakar ngentosin linggih Beli Agung. Kénkén linggih gelah dini, Paman. Sinah gelah lakar kasampingang, sinah gelah lakar kaampihang uli dini, Paman. Ratu Agung, wau titiang uning sapunapi pikayunan Palungguh Cokor I Déwa. Paman Jalatunda. Né jani, kénkén baan Paman ngéka daya. Apang madon gelah I Kencanawati magedi uli puri. Buina panakné pianak kualon gelah. Apang céda angga. Yén suba céda angga, sing patut entosin linggih Beli Agung. Yéning kénten, dangan antuk titiang. Saking Palungguh Cokor Déwa seni. Kekeneh baan Paman. Kénkén baan. Sapunapi yéning kadi asapunika? Cocok pesan, Paman. Sing pocol, sing pocol gelah ngelah pangabih buka Paman. Eh, Paman. Melahang pesan nglaksanayang ungkit tenenan. Apang tusing uning tekén Beli Agung miwah para panjaké makejang. Sing nyidang pesan yén Paman. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumania ring padéwékan titiang. Nah, Paman. Yatu, yatu Paman laksanayang. Gelah pesan di purian. Kencanawati iba. Dong sing tawang iba. Né suba, né suba waké Patih Jalatunda, lipi gadang dini di jagat Tribuanané. Oh. Awiréh Nyai suba ngaénang duka Gusti Gelah, rasa iba Nyai né jani. Ki Agung, Ki Agung, Ki Agung, Ki Agung, Ki Agung, Ki Agung, Ki Agung. Ki Agung. Dong nak kéngkén sujatiné adi ngudiang makebek bagus kéné? Adi, apa ada? Tunggu adi uyut, adi padidian. Ampurayang titiang, Ki Agung. Dados pun purun titiang matur, Ki Agung. Yé. Kemudian adi takut matur. Apa ada? Lautang aturang, Adi. Ampurayang titiang, Ki Agung. I Cening Bagus. I Cening Bagus. Ih, wong nak kéngkén I Cening Bagus? I Cening Bagus nénten wénten ring gedongan. Déndén balon. Dongé I Cening Bagus sing ada di pagedongan. Dong kéngkén sujatiné? Ampurayang titiang, Bli Agung. Rikala titiang ring parereman, wénten jadma iduran mata sané ngambil I Cening Bagus. Kéngkén, Adi? I Cening Bagus ilang. Sing pelih beli ningehang. Né I Cening Bagus sing ada. Ulian ada i duat mata, mai macelep ka gedongan kéto. Wéh. Ih. Né beli ngelah patih I Jalatunda, dong kija jelakuda. Wah, kok. Cening, Cening Bagus, Cening Bagus. Paman, Paman Jalatunda, kemudian ada Paman ngajak putran gelah. Inggih, Ratu Déwagung. Patut pisan punika wantah Ida Hyang Putran Palungguh Cokor Déwa. Asapuniki, Ratu Déwagung. Sané wau, ritatkala titiang tangkil ka puri, panggihin titiang wénten anak lanang sané manjing ka gedongan, Ratu Déwagung. Tur maning, piragi titiang nangis punika Ida Anak. Lan sampun panggihin titiang, Ida Anak sampun wénten irika ring. Paman, dong dija tepuk anak buah, Paman? Dija tepuk, Paman? Sampun panggihin titiang melebleban irika ring toyan pamoré, Ratu Déwagung. Bénjang pungkur, Ida Anak sinah sampun jagi pacang keni sungkan karna utawi bongol, Ratu Déwagung. Kéngkén, Paman? Putran gelah lakar bongol kéto? Inggih, patut kadi asapunika. Beli Agung. Asapunapiang mangkin, Beli? Paman. Nang adéng-adéng, Paman. Dongé pianak gelah ngemasin bongol kéto. Patut kadi punika, Ratu Agung. Adi Kencanawati. Mbok matakon kapining Adi, ada ké arta brana ané ilang di gedongan? Ampurayang titiang, Mbok Agung. Yén buat arta brana, nénten wénten sané ical. Oh, tusing ada ané ilang? Nénten, Mbok. Paman. Duaning tusing ada arta brana ané ilang. Apa ja alih I Duratmaka manjing ka gedongan? Awegang titiang, Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiang. Puniki titiang manggihin busana anak lanang. Minabang titiang puniki duén Palungguh Cokor I Déwa. Durusang cingak, Bli Agung. Paman, né sing ja busanan gelah, Paman. Busanan gelah ada di pagedongan Kencana Murti. Mapan gelah di pagedongan Kencana Murti makolem, Paman. Nawegang titiang, Bli Agung. Wau kamanah antuk titiang. Duaning nénten wénten arta brana sané ical. Napi ja rereha I Duratmaka manjing ka gedongan? Yéning nénten wénten pasemaya I Duratmaka sareng I Kencanawati. Manahang titiang, I Kencanawati nyolong semara sareng I Duratmaka. Nawegang titiang, Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiangé. Titiang sareng para prajurit sampun sayaga irika ring gedongan. Puniki, yén ten kesangkaning wénten pamargi puniki, dan mrasidayang I Duratmaka punika manjing ka gedongan, Ratu Déwa Agung. Patut pisan, Bli Agung. Ih, ngamai ajak. Cening. Inggih. Nawegang titiang, Bli Agung. Malih pisan titiang matur. Yéning indiké puniki kauningin olih para panjaké, asapunapi wibawan Palungguh beli? Sinah rebreb linggih beli riki, Bli Agung. Ih, Adi Kencana Murti. Beneh buka raos adiné kabéh. Beli sing madaya. I Kencanawati ngelah parisolah ané boya-boya dini di jagat. Éh! Cicing né Kencanawati. Dong mara peteng waké sing makolem di pagedongan nyai. Nyai suba bani nekang anak muani lénak. Dong juari pongah nyai maparilaksana di puriné kénénan. Éh! Jegég saja potongan ibané, ha? Kéwala parisolah ibané nginutin iba buron. Kadi rasa selekan matan waké ini. Ampura titiang, Bli Agung. Titiang wénten manah. Ya, sané mawasta nyolong semara, Bli Agung. Tadi dia ngomong nih. Éh, cicing barang Kencanawati. Dipék-pékang kuping ibané tadi. Yén sing ulian parisolah ibané. Ngemang pajalan I Duratmaka mai nglanjeng pagedongan. Sinah lakar sing ada. Unduké tenenan di puri. Éh! Yén cepok waké ngomong kapining iba nah. Bébékang pesan kuping ibané. Né madan wakéné suba seletan ningalin wukudan ibané dini. Pang sing ulian iba ngranang rebreb kawibawan wakéné dini. Paling melah iba makedi uling puriné. Makedi iba uling dini. An! Titiang Ratu Déwa Agung. Jani telah mutus padéwékan pamané. Pragatan cicingé tenenan. Inggih Ratu Déwa Agung, yéning sampun titah Palungguh Cokor I Déwa, titiang wantah sairing puniki Ratu Déwa Agung. Durusang, Paman, durusang. Adi, dalam puri. Durus, Bli Agung. Paman. Udah, nyebutkan unduk kéné, Paman. Ampura, Ratu Déwa Agung. Manut sakadi ila kita sané wénten iriki ring puri, sapasira sané nglaksanayang nyolong Semaré, patut kaselong ka tengahing alas. Sané mangkin, iring-iring mamargi irika ring tengahing alas, Ratu Déwa Agung. Ah. Aman to jani, Nyai. Paman. Tuh, Paman, rasa ibu kita tekén gelah, Paman. Héi! Dong udah waké malaksana buka kéné. Dong sing tawang iba. Né pelih iba, pelih iba jani. Mapan iba ngelah panak muani. Tuh, pelih naé. Buina pang Nyai nawang. Tuh, matur Nyainé, Gusti nawaké. Tuh, kuasan jagat Tribuana. Pelih gelah. Wah, gelah, gelah, pianak muani, kéto. Nah, suang Nyai lebihan bungut. Paling melah, bébékang kuping Nyainé. Né ada Nyai, ada Nyai di tengah alasé buka jani, sing ja lén. Ulian winayan waké, I Patih Jalatunda. Eh, iba Jalatunda. Tuh yén amoné paican anaké agung, tuh kéné walesan ibané. Eh, suud, suud Nyai lebihan bungut. Né jani, Nyai ada di tengah alasé. Lakar matiang waké. Né, muncuk keris wakéné, ané lakar mancut jiwa premanané. Paman. Sampunang Paman laksana buka kéto tekén gelah Paman. Gelah nunas urip, Paman. Gelah nunas pianak cerik, Paman. Nyaga Nyai, nu ngelah panak. Paman, yén né mula Paman gelah, gelah dadi dua, Paman. Sakéwala sebagai Paman mancun di Paman gelah. Baang malu gelah ngastiti bakti tekén Ida Hyang Prabekawi, Paman. Dong lakar ngilék kécék bangka, no inget, masih nyai ngaturang bakti. Hah? Waké nu ngelah ané madan pangrasa, yén mula to pangidih nyainé, satondén nyai bangka. Lautang. Lautang, baktin nyainé kénkén, lautang. Paman. Pancen suba jiwa pramanan gelah, Paman. Eh, yén buat kematian nyai, aluh manuaké. Kéwala kéné, pang sing pocol buka waké, ngelah ané madan kawisésan. Lakar pastu waké, pang nyidang nyai dadi beburon, pang nyidang nyai dadi pocol ini di bumi. Manipuan, yén sing ada satria mautama ané nyupat iban nyainé. Sing nyidang, sing nyidang nyai mawali dadi jelema. Eh, sayagang iban nyai. Ayo, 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 ayo. Eh, ayo. Dong dadi pocol jani nyai. Rasa iban nyai kesakitan jani nyai. Eh, eh, ayo, eh. Cening, cening bagus. Ampurayang padéwékan ibuné. Ibu tan prasida ngemban paukudan ceningé. Cening, cening bagus. Cening. Centang satu nih. Pang semangat. Om Swastiastu. Rahajeng Galungan lan Kuningan, walaupun sudah lewat. Dumugi Dharma selalu mengitulah kepada kita semua, melindungi kita semua. Apa kadén bahasa Indonesiané? Aduh. Jam 5 ba uling Buleleng. Ngelemang gati, padahal tuni nu sisan-sisan rainané. Apa adané? Ulian apa adané? Orain purnané, loh, mani ngelemang beli lakar Pesta Kesenian Bali, nyanan petengé ba ulian. Petengé ulianga néwatané kemu ka suargan ké purnané. Pules ngipi petengé, kakiné tuun. Adi ba uliang awaké kéné. Anak wén mani, semengan mara uliang kali jani apa tegakin kemu. Wadah. Amun kéto cai karti deh, lakar PKB kéto. Awaké amun kéto milu PKB, ih, kuangan beli sosis ya, gak sakit. Wih, nah sing kéngkén. Bek orain pembantuné. Bek kéngkén tunian, nyanan tengayan uliang. Oke, oke, bos. Bos masih nih, bos gedénan basang. Aduh. Wih. Cara sai-sainé, jani ba sing perlu mutah, jani PKB. Lada asal PKB, seka 50, 80 mutah. Uting makejang milu, mémén putri milu, bapak anak muda milu makejang mutah. Jani ba sing perlu mutah karena shortcut sudah ada. Nyaman, nyaman. Wih. Nyaman, tapi suhu 20 derajat Celcius. Dingin masih, dingin-dingin ongkeb ini. Ongkebé apa kadén ngaranang dinginé? Dingin karena suhuné dingin. Dingin-dingin empuk kadéné. Empuké apané empuk? Saténé, saté babiné tuh itu mapupuk ati. Aduh, sing ada antus, antus saténé kaman lepang bojoké. Aduh, mari betul bojoké, ini lakuné saténé, ada anak boréné saté cai. Aduh. Wih, esim-esim, esim-esim, kéné apa adané pimpinané ngitung-ngitungang sound system né. Sing kejawab bolané. Maca sing bisa yang kenal ya. Mari kan, deh, deh, ada, deh, deh, deh. Né lakar, di depan lakar tes mic né. Nah, tes, tes ya ditu awaké lah, ayo kan. Né mai anu di belakang panggung. Di belakang panggung. Né awaké nu di Buleleng né, kata. Wih, kalian. Wih, mara 700 kayak motoré di Buleleng. Wes. Sing rem-rem motoré panggal apa dini. Oh, sing rem, nak rem sing isi motoré. Makejang kesalip, ada Fortuner, Fortuner kesalip set. Ada BMW, BMW kesalip set. Ada truk, truk salip set. Nak beli nasi supirné sing salip kolon. Wih, akhirnya sampailah di sini. Nangked dini kegeleman. Kebus dingin. Ke dokter. Dokter ada klinik lain. "Pak, saya sakit, Pak." Asisten dokternya ngomong, "Sakit, Pak?" "Ya, namanya siapa?" "Bacol." "Sebelum diperiksa dokter, dokter menimbang dulu, Pak, ya." "Ya, Bu." Timbangan dari kotak tuh ya, ini tipis. Ini amun tuh tipisnya gitu. Ya, waktu kayak nang ini jadi. Apang seger deh, yuk, kejetin. Pak, srek, mari dengan batis timbangané kok kebel, kok. Ih, jangan, kok kejep-kejep, polone aja. Ping telu melinder jauhnya. What? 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 3 kali 100. 300 masih paise. Agak sing kecong jauhnya, kecong jauhnya bisa buat dokter kena jauh. Ini WC pakai menek nih. Gak sahase, Cang. Ya, cek. Itu mara karoan. Karoané jeg pir dén. Renyah timbangané. Galak dokter aja kéné-kéné dén main periksa. Eh, tawang cai main periksa, cai timbangan céléng kaya. Memangnya awaké kucit. Wih, tresna kéto, mulih. Balé banjaré matimbang. Posyandu, biar posyandu. Bu bidan désa ikut satu matimbang sini, Pak. Untuk apa kali timbangané di lambang balé banjaré. Mari cang penékang ke bidané. Jam ke-12 menékang. Satu, dua, ya, shoot, set. Dok! Balé banjaré mriuk. Wih. Aget ada Pak Gubernur menang balé banjaré. Ya, kéto awaké di mesin belum. Nah, sing kéngkén. Yang penting sehat. Né jani 17 tiban iraga. Apa ngemban Dwagung Putra, mimih uling cerik. Iraga masih uling cerik, kara magedé kéné. Kara cerik. Ngemban Dwagung Putra, aduh, aluh-aluh ketilik. Aluh ragané dana, nyak asih. Ketil buiné ba. Ajak ngomong kangin, kauh lakuna. Ajak ngomong kauh, kangin lakuna. Wih, kéweh banget. Né masih ngelah nyama masih. Sing taén maluan tangkil. Dokter Riané ngalih belakang dén. Aduh, sing nawang senior, awaké senior né. Maluan teka rajin. BPNS né. Ia dak mara P3 aruh baya apa ada? Ia teka-teka masih. Gua masih P3K masih. Sing nyak rajin. Wes. Aduh. Ai, ari lampu deh not nih kayak gini. Hah? Kenapa nih? Wih, cicing ramé penonton. Wéh! Carané cuma ada cai. Ibu cicing, orain, ora awaké dah ke pentas luar Buleleng. Ada bubuding, ada nganjuk, ya, orang ati. Kayak padang. Wih, bener apa muatnya seliwah nih? Wih, dua tangan untuk saya. Aduh, untuk saya. Untuk kita semua. Wah, wih, makin rauh seniman-seniman. Wih, amin, Bapak Kadis, Bapak Proknala, Bapak KPID. Tuan Lengato, Bapak KPID. Ini apa nanti yang sing siaran ini? Bu, cuin, bedik, ide, bukti, lo, bahaya. Ah! Wih, amin, rauh. Luar biasa. Ini amin, amin. Oke. El Manik ada. El Manik. Oh, El, apa, film tuh. Film. Oh. Ayo, sekarang baru kunci L. Kunci L. Terus semua. Mana ini si kameranya, Jan? Jan. Oh, dong. Itu pegawai itu. Oh. Itu bersama tuh. Lah, ini gitu. Lah, lagi nasi, anjir, makan apa? Ini sami, apa sih, sate meleng, bongkak. Dong ngaji. Dongnya kada bunyi. Sami rauh. Luar biasa. Bagaimana drama gong yang hampir punah, semua ingin membangkitkan dari generasi kami yang baru. Nah, ini berpunah, ini bangke deh kesenian ini. Oh, berpunah, awaknya jaga berdrama gongan, cicing. Wéh, wéh, cicing. Sing tadi cicing. Awaknya jaga berdrama gongan, tua-tuanya timpalin. Nah, aduh, latihan dunia, apa tuturan? Tutur timpalin kan pemangkuan. Awaknya apa tuturan saya? Wih. Boleh luar biasa di busan mainnya, wih, lu berarti perjuangannya harus hadapin. Wih. Berjuang masih cai. Berjuang ai. Apa perjuangan cai ini? Uling jam 5. Jam 5. Jam 5.30 di Buleleng. Oh. Wih, uling Buleleng naik motor. Ya. Neked di gate, buin menék gunung. Neked dini, buin menék panggung. Ah, kan ada ke manggung, ada itu yang ada ke menékin. Nah, kan saya uling menék itu, ya itu tuh, kayak itu menék. Nggak ada waktu itu menék. Ya, panggung, pokoknya. Ulah, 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 ada waktu ulung. Oh, apa perjuangan cai ini, buin? Terus itu perjuangannya terus melewati pantai. Wih, Pak. Kenapa? Aki mecucuk ini bangga. Kéngkén bangga? Pertama, aki bangga ajak Buleleng, cara usaha bahasa kasar tapi menyambut Buleleng. Nah. Itu. Biar kasar. Wajah boleh bengis, hati ngedis. Ya. Walaupun wajah jelek, yang penting pemikiran tetap jelek. Nah, bagus. Itu bahasa kasar menyambut Buleleng pertama. Kedua, Buleleng adalah ciri khas drama gong dengan sendirinya. Oh. Sendiri lah ciri khas. Bangga. Bangga. Jadi nak Buleleng. Oh, ketiga, ini paling bangga, ini ada di bangga hati. Apa tuh? Buleleng adalah shortcut. Oh, tepuk tangan. Buleleng yang punya shortcut. Kenapa aki bangga? Apa ada kayak bangga? Umah aki dikit kena shortcut. Sing kéngkén, sing kéngkén tuh. Kok cai suba maan ganti rugi, cai? So, tanggung suba maan. Men. Ini jelas sekali, Pak. Nah. Sebelum kena shortcut, oh, ini potongan rumah. Ini kamar, ini natah, ini WC. Setelah kena shortcut, natah ini kena shortcut. Kamar ada WC akhirnya mesra jalan nasional. Wih, jalannya peteng, udah kan lagi ngecer. Iya, tuh mau tidak mau supaya awake lakar ke kamar mandi agak harus lewat di jalan nasional. Tuh, ada cai bangga. Oke, sebelum kaya, oh, biasanya aku makamen anduk. Men. Kenapa makamen anduk? Dia makamen poleng, karena jeruk ngerti. Nyebrang aku, lewatin jalan nasional. Oh. Kaya mending sut, kaya saya, nah, besut kaya. Biasanya aku makalung anduk. Kenapa makalung anduk? Dia makalung kobra, kayak kagak dewa semua. Saya nyebrang tuh, aki. Men, terus? Yén to jelek nasibé petengan begitu maju. Toblok truk, aki gables. Sampai ner tiga. Apa tiga? Rong lu. Sing jani apa adané maknané naké? Maknané. Cara hitungan, mbok iraga uling Buleleng mai. Énggal-énggal. Énggal. Sing macet. Sing macet. Sing ngutah. Oh, ini orang awaké ngutah. Hah? Ngutah masih awaké gila. Kelebihan sama sate, cai sing ngutah. Sing dah, lu dia lebih sama sate, nah, awaké apa, cai? Lalu coba ukur lalu basangé. Cai ngamah plastik asal namanya. Cai ngamah sate. Jadi kéné. Iraga kan mau memarekan ini mau makelo. Kelo kabeh. Ida itu aku putra. Saya kada nama. Wih, kalau sing di mana? Bongol-bongolan. Ujuk bonggol. Pané dong bagus. Bagus. Anteng. Bares. Alep bares. Saking alep ijang kenyalan. Apa dané kenyalan keten ajang apa namanya beton awaké. Saja. Asal aja ngomong yo centang satu. Jok sing terung wangu. Awaké aja ngomong jok centang satu masih. Centang satu. Sing misi centang ya. Wah, di sini centang. HP terus lah. Nah, saya pasti akan sanjung. Oh, dan ambilin, ambilin, ambilin tuh. Singgih nawegang titiang Ratu Agung. Medal, medal, Hei. Elah. Lagi angkin sing isi centang satu. Oh, lagi pakai. Oh. Om Swastiastu, Ratu Agung. Om Swastiastu, Ratu Agung. Nah, iya. Kemudian Paman ngerengkeng, sepatutné dadi parekan. Paman nganggé padéwékan doang. Antuk mantra panganggawi, Om Swastiastu. Tung de Paman ditu jak dadi leleh, kudune. Sabar. Awaké mulai bebulan padahal bebulan. Jelas lo mana bu ini. Bisa emosi lah hari ini. Sabar. Cai sabar, apa ini ngomong? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Paman. Jumunin. Wih. Nang jumunin, Paman. Free memory ini buat apa? Awaknya tinggal aku. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Ratu Agung. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Sampun sayaga cangkra sampun medal Palungguh Cokor Déwa. Nggih. Paman, ane. Omongan, Paman. Udah limang Paman itu kan aku kali. Om Swastiastu, adeng-adeng, Paman. Oh, kaya tangkemu ane. Titiang sampun nyanggra sampun medal Palungguh Cokor Déwa. Om Swastiastu. Paman. Gelah dini, Paman. Udah gelah banjir. Wih. Ini gelah buat ekek, bagus ini. Cai mangaturan. Paman. Om Swastiastu. Ya, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Buin sing ngomong. Kemudian aku pakai ilmu joget, Paman, ya, kamu. Om Swastiastu, Paman, seperti ini, nah. Apa orang apa, Paman? Aduh, Déwa Agung. Eh, Pak, yang kali. Nah, nah. Tingalin kemelan bibih tiangé. Aduh, kemelan. Mai bungut. Om Swastiastu, Ratu Déwa Agung. Oh. Eh, aku menang. Kan. Engko malu bener. Awas, awas. Ratu Déwa Agung. Oke. Niki sampunang kemelan bibihné tingalin. Kemelan basangé tingalin. Hah? Nggih. Lanjut di memori. Niki mangkin Paman Bacol jagi nyanggra Ratu Déwa Agung. Indik Om Swastiastu, ampunang kemelan bibihné tingalin. Kemelan basangé tingalin. Asal awak ibu. Paman konden nunas di keluarga. Nah, sing nunas kadéné. Saya boleh Om Swastiastu sampai nunas kadéné, ini bahaya. Lah, udah, Paman ngomong aja, Paman. Lamun basang Pamané seduk, nunas di keluarga, sing dadi juari-juari gitu, Paman. Yang seduk masih niki. Jadi, Paman? Yang seduk masih, masih seduk, seduk yang apa nih sekeduk? Gede. Sing enggak. Marah. Sabar. Ini baru bener, Paman. Yang kamu jadi lo. Arman menang lo. Paman. Paman Bacol. Di ruang muni gelah, Paman. Nggih, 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 terus. Paman. Nggih. Sing bingung mirip-mirip gelah, Paman. Bawa ganti ulang. Ganti. Anu jani Paman Cablis lakar kagak. Paman. Paman Bacol. Oh, sing di ruangan masih ya, Bro. Mongol ini, Paman. Paman, Paman ajak dulu. Nggih, ya. Paman Bacol gitu masuk Paman Cablis. Tawang arti mantra Om Swastiastu. Napi nika, napi? Napi, napi, napi. Ento mawinan iraga nguningayang mantra Om Swastiastu itu pinaka mantra tenget. Mantra tenget punika. Dumugi panjang usia lan seger. Ento ada iraga ngranayang kenapa iraga Om Swastiastu. Wih, wis. Bedingah, Paman. Nggih, ampun, ampun. Ih, su bedingah mending. Sampun. Sing dingeh mending, Paman. Oh, sing dingeh. Ora dingeh gitu. Nah, itu suba sanget tangga, Paman. Paman, nggih. Itu suba sanget tangga. Nggih. Aduh. Ngeling awake. Paman. Itu suba sanget tangga. Nggih, nggih, nggih. Kedek, Paman. Kedek, nggih, nggih. Gelah gedé kéné. Paman. Iya, iya. Terus suba sangetang, Paman. Iya, sangetang ya, deh. Ada ya sangetang. Yén sing parekan sayang gelah, wis, suba kepecat kata gelah. Kedék kina gelah. Wih, patut itu kedék. Wih, kedék juga ada apa? Kedék kau baca ini. Oh. Sedih. Ku menangis. Sedih, sedih. Ngeling, Paman, ngeling, Paman. Ampurayang gelah, Paman. Paman. Ya. Gelah, Paman sebet ngedék gelah. Setengah sebet. Hah? Setengah sebeté gitu. Apa sebet? Itu di alasé, Pot. Ke alasé dah, dah. Nah, gini, jangan, Paman. Gelah anak macanda. Paman ajak dadi suba. Kéngkén sungkan gelah. Sayakinné, Paman ajak dadi pinaka parekan sayang gelah. Iya, patut. Nah, ané jani gelah matakén. Kéngkén dina pakrinik panjaké Paman. Iya, niki sampun. Sami pakrinik panjaké ring Palungguh Cokor Déwa. Wénten panjaké matur, kangin kauh Palungguh Cokor Déwa saurin. Hah? Wénten panjaké matakén kangin kauh Palungguh Cokor Déwa saurin. Saur. Yes. Wis suud Galungan, Paman. Mungkin punya lagi saur di puri. Mana wénten sing lain? Wénten, Paman. Wénten yang saur. Apa goreng? Aja. Wéh, ini ngeras-ngerasang ini. Coba balik ke rumah sakit, langsung ke Bangli, Pak. Apa orang apa? Kénten, Bapak. Sami para panjaké pakrinik. Tapi malingan kénten. Ratu Agung, para panjaké sami akan majeng ring Palungguh Cokor Déwa. Karena Ratu Agung mirip bonggol. Gelah bonggol, Pak. Nah, gelah sebelum cenik bonggol. Sami para panjaké angen majeng ring Palungguh Cokor Déwa. Oh. Angen-angen ring Palungguh Cokor Déwa, jadi apa ya ora jawaban. Para panjak sami angen ring Palungguh Cokor Déwa, mapan Palungguh Cokor Déwa ngrasa sungkan kadi asapuniki, bonggol. Ah, bonggol. Bonggol. Ayo, lanang. Ayo. Nap, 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 nawegang titiang Ratu Agung. Dados tiosan pisan kangge wedanan Palungguh Cokor Déwa. Napi sané wénten iwang, minab titiang iwang ring Palungguh Cokor Déwa, nunas sampura, Ratu Agung. Napi wénten, Ratu Agung? Dados wénten susut di mana nggih wénten obat napi? Anak bongol sing kolok. Karena bahasa isyarat ada di TV, TV itu. Bener kadi kayak bibir. Apa, Deren? Saja balik jalan dunia. Paman. Kita lagi gelah sebet, Paman, udah oke nih, kami berdua. Iya, iya, Bang. Ini kan ini bisa. Artiné apa, Cai? Nggih. Dan suud ngigel, tegasé luné, baru mulai ke BM. Bang! Waduh, fakta integritas. Dia main pingpong, Bang. Dia pingpong. Fakta integritas, yén ada suud main, sampah sendiri, urus sendiri, Cai. Bersihkan. Bersihkan. Luar. Agar Bali tetap cantik. Apa orang ibu sana? Wah, aku sampai tuh, kawan. Kéné, Paman. Rapi-rapi. Di gegirangan gelah, sawai-wai, ada di susunan gelah. Ada sebentar lah. Napi, napi, napi? Semut dong, Mama. Iya. Napi, semut napi? Ini semut, semut, semut. Napi? Ini semut ini ada di apa lah karena. Semut ya, semut masih. Kira untuk pekeliling banyak. Gelah sing juari, Mama. Gelah suba lepuh. Sungkan gelah sing ilang. Kéngkén yén nyai panjak, yén peprati gelah ngantos sendiri ya. Nggih, nika sampun. Bénjangan yéning Palungguh Cokor Déwa ngantos inggih aji riki ring Tribuana. Napi panjaké Palungguh Cokor Déwa sungkan dadi asapuniki. Gelah nénten prasida ngamel jagat ngantosin inggih ajin Palungguh Cokor Déwa punika. Idan, idan, tuan itu. Idan. Mangkin asapuniki. Yadiastun ajin Palungguh Cokor Déwa sampun ratamba kénten. Kudang-kudang dokter. Uli dokter spesialis bedah sampai spesialis kandungan nénten ical punika. Aduh, spesialis kandungan. Nggak tahu kan kamu hubungannya, Cai. Sampun makudang-kudang balian. Aduh, ring ajin Palungguh Cokor Déwa. Terus sing balian, Bapak? Balian, yang balian. Balian. Mangkin asapuniki sampun. Ngiring mangkin ngrereh tamba sareng titiang, anuin. Emba. Emba. Nyawar lah karena bisa, Des. Ada, ada. Aku bersiap-siap ya, dulu. Agak tidak. Sange pokoknya. Agak tidak panjang, gitu. Bang, bang ini pasti saja nih dilawan. Nah. Pelan-pelan dijelaskan. Oh, gitu. Pelan-pelan. Awak kita aku. Kayak pesan dia pesan. Salah banget. Tinggalin kemelan dulu dia. Mangkin ngiring ngrereh tamba obati 3 kali 1. Oh, paman ada buku lain, Bu. Lebar so lawan ngais napa? Ngais napa, mari ngais coba. Apa nih lakar kecoba, Paman? Hah? Montore. Sing, sing, sing lama, Paman. Ngiring, mangkin malih nunas tamba. Ampunang gerah. Nunas tamba. Oh, tamba. Ngrereh sang sané, sang sadu gunawan ring dija wénten. Kenawan gelah nggih, Bapak. Ada tiang nih masih. Pan, ya, ampun, Bapak Ibu. Nunas tamba obat apa 3 kali 1. Oh, Bang. Nggih, nggih, Bang. Pan, Bu, Bang. Nggih, Bu. Apa, Bang? Ané jani giringan mendok. Ijo pejaman jani. Nggih, terus. Niki sampun. Ngasih kamilan. Ijo pejaman. Niki. Niki ada lurus niki. Nah. Beda, beda. Ya. Né yén sing pelih gelah nikayu. Suba mak di tengah sih. Nggih, niki sampun ring penepi siring. Mari alas. Tengahing alas sampun niki. Alas nih, Paman. Nggih. Adi kelas. Kelas 6. Alas. Alas. Sampun ring penepi siring, penepi siring. Terus, terus. Terus. Terus, lantur, lantur. Aduh, cai mau kemana, please? Giring, giring. Giring. Nggih. Betul, Paman. Nggih, nggih. Ayo, kami masih, ayo, ya, ya. Nggih, Paman. Nggih, Bu, berjalan sing awan dewasa. Ada pocong nih. Dia nama dia kasih dok kipat ke semua. Paman ada pocong nih. Eh, pocong apa niki? Dia gaé basa. Adi gaé basa. Bapak pocong tak ada. Ini pocong. Ini adi bisa ada pocong nih. Nah, di tengah alasnya ada pocong, ya udah ada kapal terbang ada. Pocong nih, Paman. Ayo, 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 belakang awaknya, ayo. Ada apa, Paman? Dok, mau pocong. Alah, alah, alah. Alah. Hah? Alah. Udah. Mari. Galak, wéh. Nyogrok. Galak. Eh, di tukang pocong, mereka dia nyawab. Awaknya ya. Cai, gantian, awaknya masih teman ini ya, pocongnya. Kaget cai, wak mesin. Cai, pilih cai. Anak pocong, kita di mana-mana. Halo, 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 halo. Oh. Ya? Eh, kok jalan kayaknya masih ada ini. Wih, coba nih. Tadi gua. Wah, nawang nak bagus, bocah. Oh, nak bagus, saya khawatir dia teman dia, gue nggak saya. Tadi kapur barus, Paman. Tadi kapur barus. Paman. Sana. Kalau gue cokor dulu. Sih, Paman. Sana, Paman, cokor dulu, sih. Asik. Paman. Aku mau dulu. Ini sih, amat sih, dari bocah, sih. Nah, Bang, jalannya berapa kali ini? Kadang dari apa, waktu menjadi bang gitu. Ngajak Paman bacol. Galak. Ajak Capes, masih galak. Itu gelah misalnya gitu. Iya, nak senang saja, nak bagus-bagus. Coba tinggalin, Pes, periksa. Mandang fisik, bocor ini. Lu apa mau adi nih? Aman lu cocok ya. Sih. Bocor jadi-jadian di sini. Hah? Bocor jadi-jadian. Jadi apa? Eh, saya bocor. Mapan cai sih kapining padéwékan waktu. Lakar kedadian sami. Nah. Oh, tadi ada timpal. Tadi ada timpal. Ingat icang dengan Sang Rama Déwa. Ya kan, Uri? Ada bocor ajak ke sami. Adi mamitra, Paman. Mamitra. Iki mamitra ya kerja. Paman, adék-adék ngomong. Gelah masamitra ngajak mau dulu. Timpal, ampun. Timpal. Paman Capes. Iya. Bingung ya Paman Bacol. Iya, itu bongol. Keren. Timpal. Timpal. Lah, Paman. Mapan cai suba dadi sawiran waktu. Ija ja gelah, ija ja waké. Tutup lah. Jadi, jani waké lakar kalih tamba. Iringan men waké. Ija ja pejalan kalih tambané ané patut temu aja waké. Man, dé, dé. Mang, mang, dé, mang, sing, mang, sing. Lantang. Nggih. Kudu bikenenan suba dadi sawiran waké. Nggih. Lantang. Nggih. Terus, terus. Angin menutup jalan. Angin, angin udah net. Nggih, terus. Aku berfoto. Sekarang foto kafe ini. Ini loh, makanan. Foto agama Hindu nih. Wah. Kenapa, Bu? Jadi menék awaké sing ngidang nih, ngedetin. Sing awaké menék ke tengah. Ini nak menék curang, curang awaké aja. Aduh. Nah, kawan, sabar-sabaran nih. Lipat kaki. Lah, cokor lipi. Sing masih cokor lipi. Ini baru bojong aja.